Aruba, abo ta kere ku tur kos ta bou di kontrol aki? Si ta bon, outoridat tin e situashon bou di kontrol. Pero asina mes tin un batimento pisá aya den den e sèlnan na Warda Nos Kosta. Kiko a pasa? Wèl, manera ta konosí fo'i trempan kaba, nos a trese informashon ku Tin un grupo di hendenan indokumentá detení òf wantá aki na Warda Nos Kosta i ku mester wòrdu deportá. Nan a rebeldiá, nan a protestá, nan a blòkia entrada pasobra un di nan kompañero, manera ta konosí, nos a menshoné tambe mas trempan, a wòrdu saká for di Aruba i e lo a yega Venezuela pero nan no sa di su paradero, nan no tin komunikashon kuné. Famia no sa di dje. Algo cu no ta problema di Aruba, pero nan no ta contento y nan ta protestando. Esey a causa cu nan a bloke diferente entrada pa e celnan etc. Nan a duna un declaracion, nos a pone riba 24 ora tambe, dicon nan tin, dicon nan ta protestando y rebeldiando causando hasta medio daño ariba loke ta e propiedadnan di Guarda Nos Costa aki na Dakota cu ta un ex prison. Awel, loke mi por bisa bo ta, oei, loke mi por bisa bo ta, Aruba, ku e situashon ta bou di kontrol. E guardaskosta su personal a yama polis, polis a bin, nan a atendé ku e situashon, etsetera. Nan a bin ku un tim spesial, mi no sa si nan a papia ku nan, nan a logra drenta, nan a kita telefon di tur. Nan a desarmá tur, pasobra nan tin poko arma blanko den man, nan ta kara tapá, nan a mustra tambe den e videonan, i nan a logra desarmá. E mensahe ku nan a manda a yega, ke men tur hende sa kiko ta nan doló, i nan tambe tin ku wòrdu deportá. Nan mester wòrdu saká for di Aruba tambe, i esei aparentemente ta e miedu ku nan tin, ku nan kolega nan sa di su paradero, i nan tambe. Awor aki nan no sa si nan bai, algo asina lo pasa ku nan. Si nan no sa di su paradero, no nifiká ku algo malu a pas'é. Simplemente nan no sa si loke nan ta bisando tambe ta bèrdat. Tur e kos ei mester wòrdu verifiká. Pero e no ta un problema di Aruba. Ta un problema ku mester atendé ku outoridat di Venezuela. Pasobra for di Aruba el a sali normal. Ora el a yega einan, nos no sa si outoridat ta busk'é òf si bèrdat el a desparsé i nan no sa di dje. Aki na desarmá nan, nan a kita tur nan telefonnan, paso nan asta manda video cual nos a haya y nos a publica nan, y tambe a separa nan for di otro. Pero mientras cu nos ta haciendo e video aki, mi ta mira cu kento bay tin protesta y trasnan cu batimento y un cantidad di cos mas cu ta tumando lugar pa demostra cu nan no ta contento. Esaki ta bati na te ora aki ta batiendo enanan y tambe awor aki ta pendiente pa wak Kiko ta loke ta bai sosodé? Nan a separá nan, nan ta ko, pero no sin un problema. E problema ta ku hende aki tambe ta keda muchu tempu será aki den. Mirando e temporada di fakansi, Semana Santa, etsetera, no tin buelo pa manda nan. Ta dos dos ta manda nan i esaki ta kousa un tardansa pa bo saka tur e hendenan aki for di Aruba. Nos no tin buelo direkto. Òf bo tin ku bula via Bogotá, òf via Panamá, òf via Kòrsou, pero. Den e temporada aki di Semana Santa ku fakansi etc. Tur buelo ta yen i esei ta kousa un problema pa saka e hendenan aki i bo tin ku saka nan tiki tiki i bo ta haya ku nan ta bira hopi den òf nan ta keda muchu tempu i nan ta protestá pasobra nan no ta di akuerdo ku loke ta pasando. Pero ban wak ku ta bai pasa. Aruba no tin buelo direkto. Ta papia tres kuater aña kaba di evaluá kada bia pa habri frontera ku espasio aéreo, pero te ainda esei no a sosodé. Pues Kòrsou sí ta habrí i ta via Kòrsou di bia bo ta manda un par, manda un par via Bogotá, manda un par via Panamá i gobièrnu ku plaka i pueblo ta paga mayoria di e teketnan aki pa nan bandoná Aruba. Mayoria di teketnan ta wòrdu pagá dor di plaka di pueblo, dor di gobièrnu, dor di pais Aruba. Pero. Awor aki tambe nos a kombersá ku Minister Arthur Dowers ku ta na Hulanda awe un rato pasá i el a konfirmá na nos ku esnan ku ta para garantia tambe pa e hendenan aki i ku nan ta keda tras i despues ta wòrdu gará di un òf otro forma trahando, nan lo kobra e hendenan aki e biahe pa nan pasobra nan ta esnan ku ta para garantia, nan tin ku paga. E biahe tambe ta kono ku ta wòrdu prepará, evaluá pa tuma un desishon i trese kambionan ku ta nesesario ariba dje. Pues, nos ta bay keda pendiente pa e desaroyonan ku ta tumando lugar. Situashon ta bou di kontrol, a desarmá tur, a kita nan telefon, kami awor ki nan no tin komunikashon, kami awor ki ta entre nan, nan tin ku grita otro pasobra nan a asta separá nan for di otro. Kita tur nan arma for di nan, arma blanku, kita nan telefon, pues e situashon a bira mas fasioso pa nan awor aki ku nan ta será. Pa motibu di ta un indokumentá na Aruba, gará na Aruba ta traha etc. I kuminsá wòrdu saká òf nan tabata será tambe bia tin dinan ku ta será i nan ta kaba ku nan kastigu nan ta bin ki den pa asina nan wòrdu deportá. Tur esaki ta diferente hende ku ta yega aki diferente motibu pakiko hendenan ta yega na wòrdu nos kosta òf bo ta kousa un aksident riba kaya den ku outo i bo no tin documento, polis ta detene bo, ta ricibi bo kinan pa nan sigui follow up i ta resulta cu berdad bo no tin papel i akinan bo ta keda pendiente un deportacion. Pues, esaki ta con nan a pasa, situacion ta bou di control na e momentonan aki, situacion ta bou di control i awor ki ta pendiente pa wak kico ta bay di siguiente paso i wak con lihe nan por saca e hendenan aki, saca nan i manda nan bek nan pais. Pero nan protesta tabata pasobra Un kolega ku a wòrdu deportá no nan no sa di su paradero, pero e no ta problema dje Aruba, e ta un problema ku nan tin ku chèk ku outoridat aya. Famianan ya bou ta bisa ku e no a yega, nan no tin komunikashon kuné via telefon i aki tampoko e amigunan ku tin telefon den sèl, òf sera ki nan tampoko tin komunikashon kuné. I awor pió pasobra nan a kita nan telefon for di nan, nan a desarmá nan i nan tambe a separá nan for di otro. Keda pendiente, nos lo sigui informá bo ariba tur loke ta pasando. Aki na wak nos kosta ku te na e momentonan aki situashon ta bou di kontrol, polis a bin tambe, tur kos a wòrdu gehandel, komisario Irma Gordon tambe a bin, pero awoki nos por bisa tin trankilidat atrobe.